Sadhu, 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 sadhu. Buddho ki jai, Dharma ki jai, Sangha ki jai, Alajyoti Buddha Vihar Bindasora ki jai. Sadhu, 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 sadhu. Sadhu. Jai hok, tumi buji pariba bojo, ja jagatte bel bel guri bojo. Buddho indi mokke guri bojo. Pujo arombo guribar agendi dibe dijon ekka gabussebo indi hono ebak nei. Ecche Boijek mas 1 tarik 1432 Ingreji na hi bangli oi? 1432 na hi? 1432. 1432 Bangla, 2025 Ingreji, Mongolbar jedin, senollai ei amar Alojyoti Buddho Viharan ejo dole dale sara guri no parir, bidirendi ceiling-an dede somoy 3.5 lakh tenga nahi amare hoyon lagibo gurinei, senotte data icche dan, guru icche gyan, dijon gabussebo ene iyot dibe gabala agon. Je jedok pare, 10 tenga pare, 5 tenga pare, esanne gurinei senoro uddecche ecche nuo bojorot ekkena dan di. Ei gabala mane doro, sigun doi ekjon jon. Dijon, di theke dijon agon. Ei bere. Ibe olode ceiling, ceiling-o tenga, ceiling-o tenga tuli di. Je jedok pare ekkena siyot tumi dan diba de ai. Iyen je ama hiyong, ama mondir, manjore no dibongoi, ama hiyongot, amar beboharot laibonge, se tengabo. Ka sadhubad do na o, dile sadhubad do na. Ka holi no hocche na, sadhu ole bile mubire jai oi. Ar jattun jattun 2,74,000. Aro se bara agede bak loi paribo. Somo Santi 100 put bak loye te. Jogon togon diye te 100 put. Case ekkore tenga diye te. Te segan je gurinei jatto jatto mone hoi 50 put, 20 put, 100 put, tare bak loi pariba. Iyen ole mondiran je purnima docche, hono bare din no jebo. Ei.